บาดខ្ញុំបាទហេងថាសុវត្ថិសូមគោរពបងប្អូនជាតិខ្មែរទាំងអស់ប្រសង់ជាទីសក្ការៈបងប្អូនយុវជនយុវតីដែលកំពុងតែនិយមលេង Facebook ជាទីរាប់អានថ្មីៗនេះយើងសង្កេតឃើញសកម្មភាពដ៏អាក្រក់យង់ឃ្នងរបស់សមត្ថកិច្ចដែលដឹកនាំដោយសាលាក្រុងភ្នំពេញដែលបានធ្វើការវាយបង្ក្រាបបងប្អូនប្រជាជន កសិករខ្មែរបងប្អូនប្រជាជនខ្មែរដែលរួមធ្វើបាតកម្មដើម្បីបង្ហាញនៅរឿងពិតណាពីបញ្ហាបាត់បង់ទឹកដីរបស់ខ្លួននៅទឹកដីព្រះវិហារដែលយើងសង្កេតឃើញថាមន្ត្រីនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនពុំកែប្រែទេណាទោះបីមានការចរចាចុះសិទ្ធិសញ្ញារវាងប្រធានគណៈបក សង្គ្រោះជាតិនិងលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនក៏ដោយដែលរឿងនេះលោកហ៊ុនសែនត្រូវតែពិនិត្យមើលឲ្យមែនទែនណាព្រឹត្តិការណ៍ទាំងនេះបានធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការនឹកឃើញដល់ការក្រោយថ្ងៃ15មេសាឆ្នាំ1975ដែលកងកម្លាំងខ្មែរក្រហមក្មេងៗបានប្រើកម្លាំងណាទាំងអាវុធទាំងសម្ដីណាទាំងអាកប្បកិរិយាមើងងាយមើលថោក ព្រមទាំងបាញ់សម្លាប់ប្រជាជនខ្មែរយើងនៅក្រោយថ្ងៃ15មេសាឆ្នាំ1975ដែលដូចខ្ញុំនិយាយរួចហើយរហូតមកដល់ពេលនេះអ្នកដឹកនាំនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមមានន័យជាខៀវសំផនពុំសារភាពរយភាគរយទេដូច្នេះហើយយើងសង្កេតឃើញថាណាជនជាតិខ្មែរភាគច្រើនឲ្យតែបានធ្វើជាអាញាធរឲ្យតែបានស្លៀកពាក់ជាបលិសជាទាហាន តែងតែប្រើអំណាចផ្ដាច់ការតែងតែប្រព្រឹត្តនៅអំពើអាក្រក់យង់ឃ្នងដែលយើងយល់ថាហេតុអ្វីបានជាសង្គមយើងបានជួបរឿងបែបនេះនៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមជាកំហុសមួយរបស់អ្នកដឹកនាំខ្មែរកុម្មុយនីស្តជាពិសេសក្រុមប៉ុលពតដែលបានជ្រើសរើសយកជនអវិជ្ជាមកប្រើប្រាស់ហើយឲ្យដឹកនាំប្រទេសនៅទីបំផុតនៅពេលដែលសង្គមមួយ ណែដែលជួបប្រទះនៅអំពើខោខើអំពើកັບសម្លាប់នៅទីបំផុតក៏ត្រូវបរាជ័យក៏ដូចជានៅក្នុងរបបលហ៊ុនសែនដែលតែងតែប្រើប្រាស់នៅកម្លាំងអាវុធនៅកម្លាំងមនុស្សកងទ័ពកម្លាំងជនដែលស្លៀកពាក់ជាឯកសណ្ឋានដើម្បីធ្វើការវាយបង្ក្រាបបងប្អូនខ្មែរយើងទាំងនោះដោយក្នុងខួរក្បាលរបស់ពួកគេណែដែលគេមានបុណ្យស័ក្តិ ពាក់មានអំណាចគ្រប់គ្រាន់នោះគេច្រើនតែចាត់ទុកបងប្អូនខ្មែរដែលនាំគ្នាធ្វើបាតកម្មដើម្បីទាមទារអ្វីមួយនោះគឺជាខ្មាំងក៏ដូចជារបបប៉ុលពតដែលបានចាត់ទុកប្រជាជនឯងជាខ្មាំងហើយធ្វើការកាប់សម្លាប់ណារហូតដល់របបប៉ុលពតទទួលបរាជ័យនៅឆ្នាំ1979ដែលក្នុងនោះមានភ្នាក់ងារយួនបានសង្ងំក្នុងជួរកងកម្មាភិបាលរបស់ខ្មែរក្រហមហើយបានធ្វើការសម្លាប់បន្ថែម ហើយព្រោះឈាមដាក់របបខ្មែរក្រហមក៏ដូចជារបបលហ៊ុនសែនសព្វថ្ងៃដែលភាគច្រើនមន្ត្រីដែលនៅសេសសល់ពីជំនាន់លោកលន់នល់ហើយមន្ត្រីនៅអ្នកដឹកនាំទាំងឡាយដែលជាអតីតពួកខ្មែរក្រហមនោះគឺសុទ្ធតែជាជនពុករលួយដូច្នេះហើយទើបឲ្យសង្គមខ្មែរខ្លាចជាសង្គមដ៏ក្រក់មួយដែលសូម្បីតែអង្គការអន្តរជាតិណាទាំងឡាយផ្នែកសិទ្ធិមនុស្សទាំង អង្គការសហប្រជាជាតិនិងអរិកាពិសេសអង្គការសហប្រជាជាតិក៏បានធ្វើការរាយការណ៍យ៉ាងសកម្មមួយដែលបង្ហាញឲ្យឃើញថាប្រទេសកម្ពុជារំលោភសិទ្ធិមនុស្សយ៉ាងខ្លាំងក្លាដែលរហូតមកដល់ពេលនេះមន្ត្រីរបស់រដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនដែលមានអំណាចដែលមានបុណ្យស័ក្តិបែរជាបិទភ្នែកបែរជាធ្វើកោធ្វើថ្លង់រហូតដល់ ធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ណាដើម្បីជាលេសមួយឬក៏ជាបន្ទាល់មួយដើម្បីដោះស្រាយព្រោះតែអំណាចរបស់ខ្លួនដែលមន្ត្រីខ្លះនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនត្រូវបានយួនបន្ទុកចាប់តាំងពីឆ្នាំ1979រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះថ្មីៗនេះយើងឃើញគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានចូលធ្វើការជាមួយនឹងសភា ណាដែលដឹកនាំដោយរដ្ឋាភិបាលលហ៊ុនសែននោះបានត្រូវជនមួយក្រុមណាបានចាត់ទុកថាគឺជាជនក្បត់នេះជាវប្បធម៌ដ៏អាក្រក់មួយ
nè đại chân chết khám ai dương miên tăng bị đào máu hai tụ bay tích cho đi chân cái đấy đại chỉ phó lý bác nôm ao chết xa đợt tây kì pra pra chân nô đầm bay ao khám ai xâm lập khám ai đại rồi hốt nó đo phê ni ông pơ cắp xâm lập ông pơ banh pra hà nè rồi bó chân chết khám ai dương nè đại chanh mộc bị nhạc miên ông nái miên bần xã nô nơi ta bà bực đọt đại hai vắp thô đi tuân đập hiệp cả banh xâm lập cả phơ tốc tô đó chân slot trọng chân civil có nơi đọt đại đọt đại đọt đại đại bố thả vắp thô banh xâm lập và chia chân khuôn ai vắp thô thơ bác xâm lập và chia chân khuôn ai đòi cho tha chỉ khám ắng rứ đòi cho tha chia chân ảnh à thập tay nó cứ miên rồi hốt đại thơ ai dương đại chỉ chân chết khám ai miền ca chứ chắc hỏi thamay đi nè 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 bê đai cả nạp bạc xung cua chiếc bàn chô thơ ca nờ rốt sơ phía dừng khơi sạc cam mập hiếp đó ạ cọ dung khăn ông tiền lai đại chanh pi con cầm lăng xa nợ sập đất non đòi bà thiên sẵn cắt ở đứa đất non đó áp bị bà khăn nè đại miền ca bác lân kêu pi áp bị bà trông phong bình nô nè bàn bà bất nơ ẩm phơ bất đếp bất đà hai rồi hôn một đoạn bình ý dương có khơi như vật thò nấy sẽ cái đây thay ca rồi bỏ ông ca giả chết đại miên tài ca sau sát đáy nè sốt bấy tay cả nạng bạc xung cua chết có phơ sẽ cái đây thay ca miên ca sau sát đáy khi ông cần là xôn miên dụng bò thả nè bà nhà bằng hai như rưu sẽ cái đây đi ca rưu thay ca nơi sẽ cái đây sau sát đáy nó mình cực cực tê đối chứ nè tên ông ca giả chết tên bạc xung cua chết cái đây xôn mê ta phơ sẽ cái đây sau sát đáy phong nâng phơ sẽ cái đấy cao tốt đó rất tha bị bà nè nó đăng tới đó là nhà thơ đập bay sao chi đưa rốt và phúc bất thà ta bọn ôn khám ai đại tớ ở nhà thơ con sân là sốc đại phụ mát bằng hát bằng riêng bị chia chưa biết chứ bắt tùm lo bàn trăm tớ nó ta chia ca phụ bất trăm tớ giúp tớ thoa đại được tế nó bê đại cả nạp bạc và chia chân tay là sai tha và tê khám bị chia nó bỏ con đau và chia thập tay นักดำน้อมในขนมกระนาบะประชิดจนไต่แต่ก็ห้องครูนัยจับตังปิดไข่ผมเปิลแม่กระลาหรือโคตรมาดองสอบไทยให้แต่ปุ่นนี่ในแต่ผมดังครูนให้ในแต่ได้ก็ระบายนะจังไรเพื่อยังนาดับใบเด็ดซ่าในระบบครูนตัวใบยวนนับปีเป็นสกัดน้อยตัวใบแพงกายวนมีนกับนัดอักเคราะห์อย่างนากระน้อยก็ปุ่นเก็บผมมันมือเคยได้ทำไมนี่นักขนม การแปรโกโจโบนะดับเบิลเอาโกโจโบมิ้นเชื่อองค์การมวยหรือก่อจิตสถาบันมวยได้มีไอเกรียกคือยืนตระการจิตจำบัดเนื้อกับนึกนะประกอบโดยยุทธทัวร์ระบอบโลกในยุครัฐมนตรีฮุนเซนขย่มโยนเคยทาประสันบะโลฮุนเซนจังทัวร์ไว้มวยได้กับนึกดอกบอลสนุกคือประกอบจิตทัวร์บ้านก็เป็นแต่ปัญหาโกโจโบ คือเจ็ดจำนวนซอยมวยระบบคณะปะปฏิจุนหายได้โกโจบอลรหัสนำซับทั้งไงนี่เนี่ยดักนอมหรือก่อมุนไตรในขนมจัวโกโจบอลแต่งอปุ่มเมียนโตเต้คือปุ่นนี่เนี่ยปุ่นแต่งนู่นบันกบดอันนั้นเตะจีบบันกบดจีบระหว่างครูนโดยบันล้อมสลักชนาวดับใบกาปีอ่ำนักระบบบกกลมวยกรมนะได้รหัสมาดอปีนี่ปุ่นนู่นเนื้อตายอย่างยิ้มดอกได้ปุ่นนู่นโยธา ไว้ได้คณะปะสังกูจีดบานโจเฟอร์จมุยนู่คือจะการจังบอกระบบปุ่งเก้หายเก้หนึ่งเทอร์ไอคณะปะสังกูจีดคลายแต่จีคณะปะมุ้ยได้ตัวตัวเราทมอบัตโดยเช่นไงคณะปะสังกูจีดไปเร็กเก็ตแต่มุ้ยสำคัญบอมพอดคือปัญหาโกโจบอกเนี่ยโดยเช่นไงคณะปะประชาชนได้มีนกอลบักดอกเชื่อเชื่อนู่ไต่แต่ดาวกอลบักจีนิกเนี่ยโดยทำไมนี่เก็บบานบัญชี ออดดัชนีลักษณะจ้าได้เก็บบ้านบันล้อมดับใบบันบันตาหายเก็บกำปองแต่จัดตั้งหรือก็ดาวเลิกดับในขั้วนะเรื่องบกเลิกจอนขั้วจิตทำไมเทียดดับใบบันแทงหายขั้วเต็มนู่โดยจิตเต็มยิทาก็ได้เก็บเนื้อตายเงยยมจิตได้ปลุกเก็บบ้านกบดอันนั้นก็เตะหายเก็บบ้านเพื่อนอำเภอดาวเคราะห์ดอยขมิ้นตกปีโดยเช่นหายจำนักสำคัญได้คณะปะสุนกุจิตเราเทเวหายดับใบกับเอา บอมโอนขมายคละนะยกเลยหรือก็จลนาคละโรคเลยดับใบมูลมังไกกระนาปะสุกุจิตนู่คือกระนาปะสุกุจิตเราแต่เฟอร์ยังนะอ่อยโกโจโบ
khai tư chia sát tháp bánh đòi giúp tư thua mũi. Hơi nét chân nhiên chụp bốn, có cầm bông tay, xa nơ, nó áo cầm náy tùm rung bình chi chân nào. Nó bố ní, chia cầm nét xoay, rồi bỏ cả nạp bạp chia chốn để thăm mây ní. Nó phê đài miên cao rung bình chung, rồi viên cả nạp bạp xung cư chết. Nâng chùm niên, nét chùm niên như bỏ chụp bốn, kì bàn thua ca khốc khất, kì bàn thua ca riêng riêng. Mình áo nét khả xa châu sát đắp, rư co, bùm áo miên sức thở rây tiếp, rồi biếp chia bật tê phải chia thăm tay tê. Cứ cái thua ca ngắt ngắt, bố, cô cho bố này hai, đại chia sọt tháp bánh đọc bốc rồi lùi môi. Cô cho bố này hai, đại trơn tập tuốt tốt từ thay cả đói, tu bây tếp đi thả, tập đo tì nà cả đói. Và sân bờ, dường miên rất tháp bị bán đòi giúp tập thoa môi. Dường đừng thua ca phát đăng tếp đi thả, hỏi ông cái phiếp, nợ khăn ông sọt tháp bánh, cô cho bố tặng ô, trơn tay tập tuốt tốt. Hai, bốc cô tặng lại nà, đại bán bánh xâm lập và chi chân khám hại, trơn tay miết bánh đăng tốt. Nó lơ tà la cá, hỏi chút nà, đại bàn phật nữ ẩm phương ạc rõ, nâng trâu xa rơ, nâ, đá bây phát đăng tiết tố, nâ, cùng ơi, vọng bà thô nì tôn đập hiếp nà, bà tê cam bà chìa, miên to tà tiết, chiếp đi xe, nâ, mừng trây, nâ thân ác mù là tham chẳng lai nà, đại cho hát lê kha tổ tùa khó trâu, rư co nà khăn ông ban nà cả đói, đá bây bình chắc ôi chân kiết Việt Nam, khai tà chìa, chân kiết khám ai, đại khôn hồ rõ thom hai mình trái bởi lý tên lai nà đại ban cha nó khăn ông ạ ta sẽ nhìn mang cái đấy nó khăn ông ạ đa xa nam tên lai cái đấy trâu tài xa rơ đập bây đạc khẩm hông đạc tốt tớ ả nà cột mình giá tiếp khi ông con tài xô mình chạy bóng ôn tẹp ọ thả bà sân bờ cả nạc bạc sống cua chiệt kiếp đi xe đồng nàng đi tẹp ọ chỗ tờ thua ca nó khăn ông rắp sụp hiệt nà đập bây thua ca bầm ra chiếc nà có chia mốt tờ nạc phía môi. Đại bọn ôn trái tài dụng, rồi bỏ sân chỉ bọn ôn chỉ nhận được bài. Đại miên cầm đất kết nhận được bất bật con trái tài dụng thả. Cá bằng cá vung nhận được bài khám hả? Đập bây rê, đập bây thơ ca dạng nà chủ môi bởi chia chân khám hả nó. Nó, rứ có đập bây sự tham ăn chân chân khám hả nó. Dương trái tài tốc lất tập hiệt. Ôi, cái nạc bạc xung cư chết thơ. Bỏ sân chỉ nạc bạc xung cư chết thơ. Tụ bây bà ra chơi cái đây, tụ bây tụ tụ nó chốt chơi cái đây. Có dương mang cô chô bò đó là ô muối. Đấy là chỉ spiên muối. À chiên nữ chồng lon. Ôi bông ôn khám ai nè chết. Nì dung tên ơ. Thưa ca bó chá nót tơ nà cốt. Nông ca bằng ca tụ bây cái nạ bạ nà cả đôi. Bà sân bờ dương non khá nếp bạch bạ. Nực khá nông rất tha bị ba muối. Đại đất non tờ chân bạch ca. Đại đất non tờ chân cung mà ní nu. Dương mình ai thua quay bàn tê. Dương trái tài ruông kia chủ mùi cả nạp bạc thường trua chiếc. Đập bây ai cái nạp bạc thì chia chân. Xùm rách nơi phan ca. Na mùi nó đại kia bạc chiếc. Chia bì xách cứ cô cho bò đòi giúp tờ thoa mùi. Bởi dương miên cô cho bò đòi giúp tờ thoa mùi. Đại trút bà nít nâng miên ca chắp bà râm bị ảnh ra chiếc. Nơi phê nụ cái nạp bạc bạc chia chân. Nâng lên miên có lập bạc nhỏ bây. Đập bây bằng lòng sẽ lập khen nọt tiện hai. Hai dương nâng bàn rõ tha bị bà muối. Đại cát lăng đôi cả nạp bạc nhạc chiếc này dùng bất bạc cót. Hai dương nâng miễn nực này dụ rõ mặt trầy muối. Đại bạc cót đôi cầm nực chiếc này dùng bất bạc cót. Bạc sân bà nấp bê đi. Bọn ôn bạch bạc rư. Có miễn cầm nực muối. Cho thà cả nạp bạc thường cua chiếc. Chỉ công chân các bạc chiếc nữa. Bọn ôn bạc cót kia. Tổ tu nâng bà ra chây nực khai na muối chiếc bằng khan. Nâng khăn ông này dụ bài rồi bỏ dốn. Đốt chân này hỏi. Miễn tài ca xa mà kì khí nha tê. Đại khám ai dương chẳng ọ. Trớ tài thơ. Dương mình ăn cháu krom na mùi. Tha chìa. Chìa nẹ này dôi. Này dô bái các bác chiếc. Đòi xa tài kê chô rùm. Nóng ca đọc xoay khám sử phía nụ tê. Bà sân bà bông. Dô là giang được chứ nè. Phiếp bà ra chơi mùi. Nó hơi dôn. Nâng chứ là ca. Tiếng nê. Đập bây bỏng plan của dương tài ọ khí nha. Nâng tìm bỏng phót. Dương nâng tự tuôn là phót. Việt Nam đỏ cọ đại cùng ai kịch thuật xôm ở côn bạc xôm chùm liệp liệt.